Kita live di mana ini, Raden? Dadap Sambelia. Beliau nongkat sekali. Dadap Sambelia. Anu, bentan lah. Arang misal selesai, nah. Itu live terus, nah. Ya, kata kemudian, baru kita keluar. Oke, lanjut. Kembali, kata, anu. Oh. Yo. Kita lagi buat ini. Mana pasal buat ini? Mana pasal buat ini? Aman, live streaming. Live streaming. Terang, yuk. Sini, yuk. Sini, yuk. Yuk, nah, sini. Sini, adik cantik. Nah. Awas kena mangga nanti. Malaysia hadir. Kasih tahu penonton kita live di mana ini, Ayu. Kita dulu. Kita dulu ya. Ya. Dek, kasih tahu ke Patreon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, saat ini saya Ayu bersama Gendang Beleq Jaya Bakti sedang berada di Dadap, Dadap. Hah? Dadap, Dadap, Dadap. Sambelia. Ah, ya, Sambelia dah. Sedang ada di Sambelia. Malaysia hadir. Ya, iya. Lombok hadir. Besok juga kita live di Jadi pakai. Oh. Soalnya udah duluan nerima job lain, Ayu. Oh. Ayu ke mana besok? Nggak tahu sih. Sama Gendang Sangiang. Oh. Oh, berarti Sangiang jalan besok. Turki hadir, ya. Bersama Janjur Lombok hadir. Mana? Oh. Mana tuh? Apa? Dan siapa? Siapa? Ato. Siapa nama Ato? Ato Jumahi. Oh. Terakhir. Petaq. Ato. Petaq. Empel. Wah, sama di grup pada. Ndak. Halo. Salam tipe Janjur. Berapa? Ya, waalaikumsalam. Ya ampun, pipi nih. Pipi batal. Live di Jaba ini. Di Jaba. Jaba Official. Oh, di Jaba. Enggak di Janjur Lombok. Banyak penontonnya sekarang. Belum dapat gitu, Pak? Mau pakai ini? Joget aneh. Apa ini dia? Makasih. Makasih buat siapa sih namanya? Aduh. Ntar dulu, ntar dulu, ntar. Ntar dulu. Ntar dulu ya. Banyak. Nanti dari Oke. Joget tadi apa? Joget, teman lain joget nih. Aneh lipil aneh, tiga kelompok. Uleq angkat uleq. Belum. Kalau. Wah. Ya. Mana nih? Mana nih? Kangen. Oh, kangen. Mari kita live bersama Pak luar biasa. Nah, dari sini dulu. Mana dah? Mana dah bekelor? Iya. Berarti yang kok. Kok. Dia dulang tu sikit. Anu, cuma kopi. Tapi penonton. Oh. Ini namanya jaja Lombok. Oh, ini namanya jajan kembang goyang namanya. Seru no, ada merdeka dah dia. Yang ini namanya renggi Lombok. Renggi coklat. Terus yang ini namanya peyek alias tempeyek. Oh, paden dia pakai bahasa itu. Iya, Jak. Peyek kan aran. Peyek aran dia. Ayu, apa aran ni, Ayu? Iya. Sana apa aran ni? Makan entar angkat dia. Ni apa aran ni, Ayu ni? Yang ini namanya pisang. Bahasa Inggrisnya itu banana dan bahasa Lomboknya itu punti. Apa? Banana? Yo, ada komen itu. Siapa Renggi jeput aren? Mantap jamaq. Ya, Renggi. Renggi. Terus yang ini, yang ini namanya kiak. Apa bahasa Indonesia? Hah? Hah, rengginang. Kenapa fungsinya itu? Oh, sopor, pak itu bau. Wow, nah. Akhir. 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 Kalau ngawi banyak sempat. Cari luar. Ya, sekali dia aneh, mun cari lalu aja. Dia aneh bae. No, no, suap meno eh. Eh, mek sambung kenalan ini. Beda. Ya, yang sambung kenalan ini. Betul sikit bae. Mah. Dia kata. Ayo, ayo. Berapa besok belum dia? Komen. Oh. Aduh deh, nice friend. Bu, bu. Apa bahasa lima? Apa? Tahu. Tahu. Anu. Iya. Hanya gunakan. Rata barat ya, maksudnya. Mbak, di Pak Nurul ya, kan? Anu, kemarin udah ada. Mabuk juga bapak turis ini. Hah? Bukan mabuk, di Tuba. Model baru no. Aduh, oh. Kerasa. Ada Sasaknya pokoknya. Ini rokok. Kasih tahu penonton. Ini rokok. Mau rokok nggak? Ini rokok. Oh. Di sini tertulis larangan-larangan merokok karena ini penyebabnya. Aku masih lima. Tapi tetap dirokokin sama orang-orang. Rokok kita ngodot main nih. Bahasa Bima dia Mbak Ucu, ah. Aku bahasa Bima. Tahu bahasa Bima. Mbak Ucu aran dengan. Mbak Ucu aran. Apa pun? Mbak Ucu. Ngandang makaken. Ngandang makaken. Makaken. Ngandang nih. Tahu apa ya? Mbak Ucu, Mbak Ucu. Rokok bahasa Bima Mbak Ucu. Dengan Alek, oh iya, yang bertuan dia, apa aran dia, bahasa ini, bahasa ini. Jadi Alek, dengan dia bau. Ya, guys. Dengan Alek, ya, saking licik. Ya, pun sebut-sebut. Ayo, main dia. Araq lulu ngomen deh. Dikenal. Apa? Apa? Halo? Iya, bongaq Ayu nih, guys. Iya, bongaq Ayu. Iya, bodoh Ayu nih. Ayo kita bahas nama itu ketua. Amun rokok Mbak Ucu, amun Ucu, Ucu ah. Hehehe, Mbak Ucu ah. Tahu apa nih? Madu itu mana lagi? Apa aran tiane? Madu ya. Apa aranne? Madu. Iya, iya, wah. Manis dia, manis madu, bro. Semanis diri. Ae. Bapak tahu apa aranne? Di tukang sini tuan bareng. Annyeonghaseyo. Apa aranne tuan? Oh, ote. Loaq. Tutup dah. Embe oleh. Oh. Dia meton. Saya ketuan. Saya apa gamelan? Yang ditanyain gamelannya, iya, atau sayanya, atau yang ini? Atau yang itu? Atau papu saya yang ini? Dompet di lompat. Balik sana. Balik saya. Masukkan duit balik. Dia kemahan lah ni aja. Apa? Si anu mati. Apa yang Mbe pasangan dia, yo. Tiang dia mati dia mbe pasang. Dalem dia mbe pasang. Tahu ini lekat dia. Oh. Sudah dulu ya, Al. Inges. Makasih, Mulan inges, sengaq tiang nine, ndeq tiang mame, jari inges. Bantong, cie, bantong, bantong. Tutup. Tutup, tutup. Kita tutup, cukup sampai di sini. Malam kita. Nanti malam kita ketemu di channel Jaba Official. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Catatan aja, Mas. Yo.